ʻIa ora na. I teie mahana, e haere tātou e fārerei iā Timi Tinomoe, taʻata ʻitehia i roto i te ʻohipa ʻori. ʻO ʻoia te raʻatira nō te pupu Te Marama, mātau maitaʻihia e te mau taʻata mātaʻitaʻi heiva i Tahiti. I teie mahana, tē ora nei ʻo Timi i Raʻivavae. Tei te mataʻeinaʻa nō Mahanatoa tōna tīaʻiraʻa mai iā tātou nō te faʻaʻite e mea nāhea ʻia hāmani i te hōʻē ʻahu more ʻo tei faʻaauhia. Te tāpura ʻohipa. Nō te heiva i muri nei, tē hinaʻaro nei te hōʻē hoani vahine i te ʻahu more nō tāna tamāhine. I teie matahiti, ʻua tāpeʻa mai te pupu ʻori i te ʻū ʻuoʻuo nō te ʻahu. Tē hinaʻaro atoʻa nei ʻoia ʻia vai maoro teie ʻahu e toru e e maha matahiti, pāruruhia i te mau manumanu. Te mau tuhaʻa nō te hāmaniraʻa. E tāpū nā mua roa i te mau ʻāmaʻa pūrau ʻāpī. E māʻiti ʻo Timi i te mea ʻāfaro maitaʻi e te roa, e 2 aʻe mētera. I muri mai, e hohore i te mau ʻāmaʻa ʻāpī nō te tāpeʻa noa mai i te more. E vāhihia, piti pae. Terā, ʻia oti, ʻōfati ʻoe mai terā, ʻa huti ai. Terā. Tātara mai te ʻoe terā paʻa tōna. ʻIa matara. E reira e vai mai ai. E parau mātou teie e ʻiʻo. Terā ē. Te ʻiʻo. ʻŌna te ravehia nō te ʻahu taura. ʻOia hoʻi te more. E hinaʻaro noa atu ʻoutou i te rave i te ʻahu taura nō tā ʻoutou mau tamariʻi. Nehenehe ʻoutou e rave 25 taura, ʻaore 30. Mai te peu e taʻata paʻari ra, e 60. Mai te peu rā e mau vahine rarahi, ʻaita e nehenehe e faʻaea nei te 60, haere atu i niʻa i te 100. Terā noa. Teie nei, tuʻuhia i roto i te pape. Tuʻuhia ʻōna i roto i te pape, tāumihia i te mea, te ʻōfaʻi ānei, te mau mea toiaha. Terā. ʻUa oti terā. Tiʻa atu ai e vaʻu mahana te maoro, e reira e tātara mai. E reira e ʻāfaʻihia e horoi i te miti. Te tumu i tuʻuhia i roto i te pape nō te tāpēraʻa hoʻi i te taura ʻia pē, hou, tātara atu ai i roto i te vaʻu mahana. ʻIa hope te tāpururaʻa, e tāmā maitaʻi i te mau taura i roto i te pape, ʻaore rā i roto i te miti, mai ʻō nei. Teie hoʻi te rāveʻa nō te pāruru i te mau taura i te mau pātia manumanu. ʻIa marō, e tāpuruhia te mau taura i roto i te pape veʻaveʻa, ʻānoʻihia i te pape tāporo, e te pape ʻānani pāpaʻa. Vaiiho riʻi, tau taime riʻi, ʻia oti na, ʻāfaʻi faʻahou e tāraʻi. ʻIa oti na, e faʻahoʻi faʻahou mai ia i roto i te pape tāporo, nō te faʻauʻauʻa roa ra. E, i ʻōmuaraʻa, teie taura metua nō te hāmaniraʻa hōʻē ʻahu taura, parauhia e more. Taura metua, ʻia oti haere atu ai, te more i niʻa. Teie tōna faʻanahoraʻa. Pātia i ʻō, pātia mai terā, tāpeʻa nā roto, huti mai i roto, tuʻu i raro. Terā. Terā, e taura metua terā. E ʻua haere anaʻe mai te taura o muri iho. Haere noa i niʻa iho. ʻAita i ʻō nei ʻōmoho faʻahou ia i roto. Terā, e tuʻu noa hia mai terā. Nāna ia e tāpeʻa terā mea puʻeraʻa taura. ʻEiaha ia e heʻe. Te tumu i tuʻuhia e piti taura, ʻia ʻore te more, ʻia varavara. Nō reira e tuʻuhia. Mai te peu e faʻanahoraʻa tātou e, nō te hōʻē tamāhine teie more. I oti roa tāʻatoʻaraʻa i te ravehia, e reira e haʻamata e tāpae. Te taime tē ʻite mai nei ʻoutou i te more ʻua oti nehenehe maitaʻi, mea ʻuoʻuo maitaʻi e more tamāhine teie. ʻUa tāmāhia i roto i te miti ʻia ʻore te manumanu ʻia pāti, nehenehe e ʻori i teie taime. Nehenehe e vaiiho iāna e maha matahiti i te maoro. E taoʻa nehenehe mau ā, e ʻere ānei? Manava! Mai e vai te tō me te hiʻopoʻa. ʻIa tupu te mau ʻōroʻa, e faʻaʻohipa pinepinehia te more nō te faʻaʻahu i te taʻata mai te upoʻo e tae atu i te ʻāvae. ʻO vau teie ʻo Moehani Lei. Terā, i teie nei, ʻaita tō te more parau e toe faʻahou iā ʻoe. I teie tau, tē rahi noa atu ra te mau ʻahu more nō te ara mai. Nā hea teie ʻohipa rimaʻī, mātauhia e te mau taʻamotu atoʻa nō Pōrīnetia, e riro mai ai ei faufaʻa nō tō tātou fenua? Pārahi anaʻe.